Mejang Traditional Restaurant. Ekko so Mejang bili. Mane Changma hodai Mejang. Changma Adam, West Chandmari, Agartala. Ei iyan ole Changma Adam. Ei so, hi dol dega jai, ekkore sohor ole sohor do, iyani bekkani Changma ghor. Ar nangano Changma Adam. Puro ghoraniyo bidejo dokken guri style-e tullon, dol dol guri sajeyon. Hello, juju bekkunore. Juju bekkunore, icche mui ei video bot degongor Bharodot Tripura rejjot je Changma ekkan rajdhani, Tripura rejjot rajdhani sohorot Agartala, se sohorot Changma ekkan adam age. Se adamano nangan ole Chandmari. Ekkere nangano don Chandmari Changma Adam. Se Changma adaman ole ei Tripura rejjot je rajdhani age Agartala, se Agartalat. Jibe ole famous bekkani hobor po, jara jara Chandmari eccho, tara hobor po, ar jara jara Chandmari no ejo, ei Changma adamot ene ekka gure se paribagi. Bharodot Tripura rejjot Changma Adam hudu age? Ei idu age. Mane rajdhanit, Tripura rejjo rajdhanit Changma Adam ole Agartalat Chandmarit age. Te siyan mui degem ikke guri guri ugurettun degongor. Guri guri bekkanot guri bekkan de no parim ekka, bekkan hudu age se exact location an dongotte mui ole, exact location an ole Nagarjola Bottolattun GB Bazar ole 20 tenga lobak, 20 tengattun abar Chandmari ole 10 tenga, mot 30 tenga, bekkune milinei 30 tenga lagibo Chandmari ette. Huttun Bottola Nagarjola, Agartala dorchan. Main point no ole. Te arekkan age main point, jara Uttor Tripurattun ejon, taratte ole motor stand ba ISBT. Jen motor stand age, siyottun tara, siyottun 10 tenga loi lebakke GB, ar GB-ttun Chandmari ette 10 tenga, 20 tenga loi lebakke tara. Ei dikkanor exact location an ole GB Hospital. Agartala Tripura rejjot, Agartala je GB Hospital an age, se GB Hospitalot puge uttore, puge uttore duribore, puge uttore bennai 10 tenga bara lon. Adi adi ele 15-20 minute lagibo. Ei 15-20 minute lagi pare. Bej duro noi, ittun sele dega jai, hintu ekka guri puri age. Senotte gari duri ele ekka honna adibar saide. Bekkune garit age, bekkune bek gari age, bekkune gari duri jan. Thik age, osubide nei. Se somare jene tumi iyot exact Chandmariyan ole ei location an mui description ot dung. Siyottun se pariba. Ei channel lot, se somare mui arekkan janei dongor, mor arokko YouTube channel age, Man Like 10, MAN LIK Like 1010, ei se channel lo subscribe guri pariba, ar se pariba. Se somare arokko je mui ei Changma Jador Facebook channel lo dongor. Ei channel lot tumi more bolabol diba, edik guri mui jate aro dol dol jaga, Changma jador jaga, ama hodani tuli duri parong para. Se somare bekkuno idu juju jenene mui Changma, Chandmari Adam gore degongor, gore degongor, gore degongor, gore degongor. Edik guri so aro oma oma ojol ojol building uder, so edikkan. Ei yani bek honna banar, Changma une banadon, buccho so. Oma oma, ek tala, di tala, tin tala, ser tala, pach tala. Ei goran ole pach tala. Emma oma oma gor. Te iyani, ei iyani bekkani Changma gor. Ar sara nijeyo than, ar gor barayo don. So, sedokke Changmaun kotipoti, lakhpoti, kotipoti oi jeyonnoi. Se somare inni airport jadeyo bej duro noi, ittun bej duro noi. Ei iyani ole Changma Adam, ei Changma dogan iyani bekkani tara nijori, nijo jagat dogan tulinei nijo dogan dedon, nijei atmonirbhorshil oyon. Te thik sedokke guri mui tomare hoyonge jagagan degem, ei so. Ei iyan ole Changma Adam, road nong 6. Edik guri age ei jagagan. Ekkore ledon Changma legadi ledon mujungedi Chakma Adam. Hi nang ligidon so? Dogan, hotelano nangan. Mejang Traditional Restaurant. Ekko so Mejang bili. Mane Changma hodai Mejang. Thik age, aro je inni. Ei Changma unor bekkani ole Changma unor. Ei Tripura rejjot. Ei Changma Adam. Tomare hoyonge, ei Changma hoda, Changma legadi ligidon, Bangla legadi lega age, Ingreji legadi lega age. Ei, Changma Adam, West Chandmari, Agartala. Ei iyan ole Changma Adam. Te guri so ebar. Changma un hidikke lakhpoti, crorepoti oi jeyon. Ekka tomare aro ekkan guri diyongor. Ei. Iyeni bek ole Changma unor adam. Mujungedi hiyong age. Ebar ijek guri sobel, Changma un hudikke lakhpoti oi jeyon. Ebar tumi nije babi so, Changma un ebar huddurot akkoi jeyonnoi. Suro pittimi deje bideje Changma un akkoi jeyonnoi, mujungedi akkoi jeyonnoi. Hintu ekkan amar somossa agede bana, jade jattore no togenei hi gotton, Changma jattor baledi sinte no gotton. Judi Changma jadore jade togedak, Changmai jade jade ei babi guridak, hoj pabi guridak, sale ei Changma jattor aro dol unnoti olun mui aja gorongor Changmar. Ei so, hi dol dega jai, ekkore sohor ole sohor do, iyani bekkani Changma ghor. Ar nangano Changma Adam. Puro ghoraniyo bidejo dokken guri style-e tullon, dol dol guri sajeyon. Bap-bei ma-bonun, tumi jigun jara jara ei video bo sor, tumi more ekka ejal diba, bol diba, mui tomattun ei bolan sangor bana. Ei jatte mui edik guri aro dol dol video banei parong para, degei parong para, jaga jaga, nuo nuo jaga, ama Changma jado hodani, belani, bachchani, dole dale sumuri to parong para, duri rai parong para, tumi more bol diba. Edik guri je video gun sor tumi, ei picchedi jiyani jeni gor. Ei degor pinon, rodot don, tara pinon. Hello, hello. Tumi, bhai, to tumi Changma nai? Changma. Oh, Changma. Oh, tumi, toma gorani do? Oh, idu, idu nai? Oh, iyani goda bekkan Changma adam nai? Bekkan. Gorani, bek Changma, bek bek Changma. Oh. Mane, motamoti, motamoti, iye, onno gor agede, tibir gor agede ai. Hi hotte? Mane, bekkani Changma gor ni? He. Oi, hoyekkan iye, tibir gor agede ai. Oh, thik age tale. Ikkene mui ei sado ugure enei bekkunore degongor Chandmari Changma Adam Bharodot. Ei ugure sado ugure enei mui settala ugure udinei tomare Chandmari Changma Adamon degongor. So, hi dol age, ei Changmaune ekkene kotipoti lakhpoti majon oi jeyonnoi. Hittei? Se punyo hormo goranar phole. Te ikke so, iyan goda, iyan bekkan goda ole Changma Adam. Ei Changma Adam goda bekkan jiddur song soge degor, sogedi dega jai, ei bekkan Changma Adam ugurettun degongor, aro tole tole jene oi ekkan je building an degor. Se building-ot Nobonil Changma, je ama Changma jador bekkunor ro sunile dol sunon, bekkune dega jan, dol pan, se ta gittun sunile dol. Hi nang se singer bo nangan? Nobonil Chakma. Tara goran ole oi je building-an degor, siyan ole tara goran. Nobonil Chakma. Singer Nobonil Chakma. Thik age, aro je ei sado ugure, sado ugure so tumi, iyon hi lagiyon tara? Het gocchon sado ugure hitte, idu ole jaga nei, jaga obab. Jidu odo sob town-ot, sohorot, bek obab. Idu hi lagiyon sob bego sado ugure, settala ugure, morij gaj lagiyon, morij jodo bote docchon dol guri. Ar se somare nana ekka pholo gaj lagiyon. O mama! Digila, igun hi so? Hi dol dol lagiyon sado guri. Lage pare, het guri pare, het. Homedi hebaran do oi. O bapre ba, aro degongor mui boroi. Ba, boroyo lagiyon iyot. Sado guri, settala guri. Ai mui ekko hesang de boroyon sodo bak parang.